الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فيا إخوتنا في الله، السلام عليكم جميعا ورحمة الله. O da be su kuɲi tan toxonda ɲammo danga dingira be. Na Alla ɲago da xa da kisiyen ŋa, a do maxa gemmen do tangayen do suturan do baraken do newoye. Lenki sibiti annabi ŋaxe 12. Annabi ŋaxe xoxone 12. Hijiriya nga hinna 1440 sino 2. A ga gemu nefanburun xason 28. O ga taxu 20 ke si wo jabinden kamma xo ladan moxo. Na Alla ɲaga subhanahu wa ta'ala. Alla kebe ɲagande gantitu bakkadi. Alla kebe komenga ma ɲagane a ga buttu. Alla kebe gara wasu haju ɲarnanta fofo tornay. Alla kebe an gana ɲaga nan paju ke jara ana yille barajen xa kinnanga nanti boni mandanga di ɲaga. Bo ken xusana xenna di anga di ɲaga. Aw gandi tu kamanay. Allahu akbar. Anan paju ke jara ana baraje kinanga. Masha Allah, wala quwwata illa billah. O da ke ŋalla ɲaga ti toxonun po siru a di maxankutun po kallanko. Silami hure su ga ŋeɲango yelli Alla gana hina. Ngara sere suwari. Sere wa maxa ke ŋeɲango de. Alla wa sere walla. Anay sere nta maxa kasonkanu kudi. Yo, kella wa ɲana. Alla wa sere walla. Sere nta maxa terray. Kella wa ɲana. Alla wa sere go walla. Sere nta maxa xarlay. Kella wa ɲana. Xa an ɲa xenta sere su walla gatini sere nti maxa laxara. Habanu, kisimanu, xoxorinŋu, mamanu, yogonu saxanu, yogonu axinu, sere wo sere ga di sere wa maxa ke ŋiɲawure. O da Alla ɲaga subhanahu wa ta'ala, a fatan xulle, a fatan binne. Alle mina maxiri simma. Sere su ga ti ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. I ga ke ŋiɲawure ga fati, arna yampi maxa. Na saxen noxondi da, na kumme murundi da. Sere be ga nemandi, a yi na jidi be ga nemantananga, a yi na boga kamma ti, Alla gana yampo maxa ganta ho toronayi, o da ɲaga ti keɲa. Sere su ga saxa watten texendi silami ɲugu manda yaxari ma yelli Alla gana sahaningi da, ga ɲa watti xabila dambi suwa, na kasoranko mbagandi ti Alla horomanda barake. Sere su ga giramma dan pabay, an ga da ke gunney, an ga daga halalen ɲa mundu, an na halalen kita, an na na handu wadan cara nondo xabilan do silaminun kutte, ya Rabbi. Warjaxen po senne Alla gana sahaxay. Na teranon tanga, benu wa Europe ba, benu wa downtown, benu wa Asie, benu wa Afrique ŋiɲo kudi, ya Rabbana. Alla gana silami lemmen cu tanga ke gunney. Yelli xa dina nganta bona xa maxa, yelli xa ganta perdi xa sahanga, yelli xa ganta perdi xa yakunda xa remmu. Sere su ga bogu an paban kandi, arnan ciri sagandirni, an kisinte, an ɲaxalinte, xabilan cu ɲaxalinte, yelli xa gantari kesi noxondi ti Alla horomanda barake. Na gulnen murondi, na kanun murondi, na fitnanun kari, na gajangun kari. Ti Alla horomanda ba killi mundanu yelli Alla ganane wondida. Haju mundanu a gaɲa kami haju suwa. Alla kuti haju gaheti. Haju ke ganta ho torna nga gana siro. Ni wonda nan ni Alla yelli Alla ganane wondi. Yelli kalle ngana kiɲoyi fane gahe arnane wondi. O billa ga tawunu, o billa ga ke tampillen ke siwan jabinde ɲopana. O ga fofana be konno axiya garego. A ti jam i toxo ɲani Kusane Mane. Kusane Mane, a yaxare ɲani. Kusane Mane, Gambiyanke ɲani, Garawoli kantoro. A ti wo kawandun terenkana. I mano bane a terinkana. Biraga be su i ma tini a Alla yella nganti i kari, i do jagananga ma me wari. Alhamdulillahi, Alla kiiti, Alla wi sagondi, kallen ki ɲimay, a di maxa me wari. I na ko minda ke nanti i ma di mpammi daga, ŋalle mpammi a da daga. A ti fara ga fati, a ga hama digamu benu konno. Katta wallen diga, katta watte ngarge nan tallan xote diga nenga xoto na maxa. A ti da Kusane. Duro goto jagana lay de. I di, i da portable liti. I di ndari sullay. Saxa ke toxo ɲani Jabu Dansira, Garawali kantoro, Gambi yere. Na famu de. A da terinka, a yille sagenay, a da terinka, kemma dangi bito hillidi, i ma ra duna wara. I ti mina ke ken jofandi ŋata. Na duwi ma da. Ntangara ke jofandi ŋa. Mbane ran daga duwa ŋa ma da koy. Min na ro daga ke a kamma. Lantaxa tini namma xalle ke xempendi bane hure ke su duwanŋe. Min namma duran xere xere ya. O da Alla ɲaaga subhanahu wa ta'ala. Na sitti ke da mana mancu ɲaaga hina. O su na Alla ɲaaga kusane ma nema da. Jabu dancira. Alla na nema. Keni xeyin ta gumanje ɲa yi. Sere nga karawatten noxondi. An ga hinna kawandi teringa ɲa hammini. Wallahi keni xeyin ta gumanje ɲa yi. A mo wari abadan, o ma wari abadan. A do ga nudo Alla toxo kebe go raxendi, ismul a'jami kebe go maxa. Alla noro kebe go maxa. A ra wa ɲini ke jabu dancira an baso kuwa Alla banŋe. An tinta Alla i nan xoto. O da Alla ɲaaga jalla wa ala. Ti toxonun fo siru. Alla be ga ma kito da mana me wari yere. Yello da gana me wari Alkawsara xaren. Alla ga na maxa boran ɲuro wa dangane. Arna kummen ɲuro wa ma dangane subhanahu wa ta'ala. O du wa garolin gondangani garo debenco lew gelli Sise ko, Sise kunnan ko maxa mbajonu. Debi gumunne o du wa gada. Jabu dansira xenne. Xalimaminu xonte kundan ko du wa gada. Ke yaxare xenne. Alla ga na saɲa ke yaxare dangane. فالله يغفر لها، فالله يرحمها. فالله يغفر لها، فالله يرحمها. ما دام في لحدها أمين بالدار. Sillan bere ga wene Cheikh Sillan galle giyari. Mawtin golla ɲayita. فالله يغفر لها، فالله يرحمها، ما دام في لحدها أمين بالدار. Saxan gallen toxinteni Alla golle ɲani. ويلهم الكل صبرا بعده. Sillan golli de. ويلهم الكل صبرا بعده أبدا. ويرزق الأهل كل حسن منقلب. Alla ga na hinna ma aruse men julew. توفي الشيخ تفسس عام قد ولد في دشاش الرامز لعاقل لحاسب. Silla ɲimme fate. شأن المنيات شأن للورى. Yaxa sillan tongono. شأن المنيات شأن للورى عمما، ما حيلة للورى في الموت من هرب. Yarna inne silla ɲimme. ثم الصلاة على الرسول من مضر وآله فئة الأخيار من نخب. Anna wara Alla gollen ŋa jalla wa ala. An ke baga xoro, manga yani yaxarin xoren ŋa, amma fati antanun kamma an kittendi, igonti matu, arna hinne hodo ŋa ya Rabbi, o ganna ketu hane, nan tamma toyi, watten xotay, ado wallen pammi, arawa ɲano na woto ŋutu, ona daga wari. Xa haro ganda ga wari, duwawu kiyanita, o da hinun toxo Alla maxa jalla wa ala. A su'alu li awwalu ke suwo harabe ga yere, ilahi o wina kalima kiti ŋa katta yaxarun ŋa. O ga da ke vidéo xibare be ko nanti yaxaru yogono wa vidéo burun ŋutu i do kinanu ŋa ne tiga xusini. Walla i me durun na vidéo burun ŋutu ni wara kati yaxambanun ŋa. A ta kotan katay. Xa i ga munda na latari moxo be mana to kun. I keni portable dabarana ɲa. Yaxare be portable ŋa na bono walla yigo a na beriya. I ga na dabarini i ga walle vidéo benu kamma soninkan vidéo nu. Hari seytane yagonu kumpayiniya. Ŋa na kalima xoto kitana na ko yere. Katta yaxarun ŋa. Na diga ndeppi xote ko diga mbaraxate. Duna girde. Al jawab. O na ti jaabe ŋa haqiqatan ne kalima ke nan xawa katta karon pille ay. Yigu ŋa do yaxaru. Gelli kalima ŋa nta xawa katta yigun pina yaxarun kane. Bo a ga banga be yigu kuwana ke muruni maxa. Yaxare su ga da ke wara katti kinayi, an na ɲini 100% à 100% kine ɲanta a na wara katti ya. Aha, kine ga na ga he turuŋe do turu ɲaxare ya ga na ɲi, a ga banga be an na ɲini turu ɲigu ku ku ɲanga ba ke murunu, turu ɲaxaru maxa. Ke ɲa ni ŋa tanda digame ke semben nan xawa, an xawa joppene yigundu way yaxarun kane. Xa ayi, a ga xon nanti, digame ken xawa joppene katta yaxarun bina yigun kane. Bon, normalement yaxarun ɲan xawa na ɲagu ke i nan xoto yigun ŋa. Ke hindan be ga na haybe, yaxare ɲa ɲagu nan xoto yigun ŋa. An da golo moxon paham. Xa a ga banga be yigu kuwani murunu, yogonu kinanu, yogonu turungu ɲani i ni nene, yogonu xalisi. Nda mugu nanti yogonu hamma Afrique 20 euro. An na ke ɲa walla kattay soninka yaxare, silami yaxare. An ga ti vidéo ndambe sona wutu a na beran. Kumpa turungu kuwa de. Honu kanna kinanu kuwa, kinen ga na ti ke yiti, Allah han vidéo ɲa ga ma de ŋesu, kinen na kusa butay. Karanka ɲaxare be kina ga terranga, i ga kanniya moxo be, i ga n kanna Allah yi kundu gabe kisiniya. An da golo moxon paham. Koni xoron kanu Allah yi o gacci, ki hinda nanga ma hara toxono ti Allah, an na toxono ti haybe saka yaxarin kara. Wa thaniya. Nga hillandi be konno, السبب في هذا, ho be ga da ke golle sabu kundu ke yagu loxontan golle, ke marambalintan golle. Sabunu ɲaanay, i tangara, an ga da mana wari parani. Sabu hana be ga ni ke nasara, i da duna karaw. I do jamanun guruja, i do kanun guruja, i do kompon guruja. Sere be an ga portable ŋuɲini, ay gumma yaxari ma, an ga nta hoho ɲinadi, matan taji nan maxa Allah komoncu mexandi, xa loxo de. O su hay taxunu me kamma, ke vidéo, o su na bonondi, yaxarin pi, o su na bonondi, kebe gi nge tolo hondi, ŋa mullin kurnay, kebe ga n xa tolo hondi, an ŋa mullin kurnay, kontaki be ga maxa, an ŋa mullin kurnan xallu, ŋa mullin kurnun xallu, kubenu xallu ŋa haybe kurni, xa ma simananti na haybe. Ho ken tinna xaramoxo ay no, xaramoxo ke ga na ɲaŋa, an nan xawa digamunu, benu ga na wari kun vidéonu kamma i gi sankini, an nan xawa digamunu kuɲa kamma, i tan billa hi waran kenura, hi waran bimmira, konti kuna kuro tolo ho ke noxondi hina. An telo hoy da fayiya ba, a sanko ba, an da denge dabarindira yi ba, a ga na ni an ga maxa hora de a ga nta xawa, an ga jotini, a wa haybe ne. Sabu hana be ga ku filmunu buru dabarindunŋa. An na mugu de, nasara nga duna raga na kara. وثاني hillandi قلة التقوى والحياء والأدب. Allan kanne ɲa loxo, yagu loxo, jikku loxo, mareye loxo, na maxati intadi de, xayroxo. وثالثا, hi sikkandi be ga da ke sabu, ku vidéo dabarinde, yaxare nga nta xa yagunu, taxu a ɲaxaraxu. لا إله إلا الله. Dingira be sere su maxa walla ga nta, an puttankine. An ga ka taxuna ken filme na xey dagana. An toro ŋaji de, sabu sikkandi be ga i na bure njarabi. Matande yogonu, i ni tugana, 20 euro. I na bera ŋa na daga ndu su hayba. Na daga ndu su koy xanan do xonne ŋa, yere wurunu, an ga n pasu benu, benu ga n pasa ŋa xanan do xonne a ga na haybe, a su na walla, do 20 euro batte. ورابعا, sabunu xatandi be ga ke moxo sabunu, na bure nga boye ɲani. Na bure ga nta xa ke yaxare maxa, a wa kirdi kitta. Sakka na ri tolo hondi. وخامسا, sabu karagane be ga ke sabunu, الصحة والعافية, saha. Saha ɲana ke yaxare maxa, yaxare ke hara kambe ŋa na ya watta, an da simmene sigina film bure wutu, vidéo bure dabari, na xey katta sere. وسادسا, sabu tumundi be ga ke sabunu, kallen munguye. Ni ga na mungu kallen ŋa, nti ke ɲana an ga ke dore su xotini kundu. وسابعا, sabu ɲerundi be ga ke moxo sabunu, yaxarun ga vidéo buru ŋutu, a do photo buru ŋutu, كثرة حلم الله وإمهاله للعبد, Alla noxaxu nga boye, a da ga komon lagana, no dugundi buru, hama hortoyi, o na doren xote, serlo waɲini sino 10, an ga Alla xosen kamma na ma haybe. Amma tuubi, a wa ɲa xo nanti Alla ma ŋari, a da ŋari de, a handugundini ka kudo man na tuubiya. Alla wo munda buru arno kar tuubun kamma. Ke ta dan ke dugundinde toyi de, ke hagara kantan karoy. وثامنا, hi segundi be ga ke sabunu, yaxarun ga kanni kinanowa, tirana ɲakku be ga na ti lahanna ke dabariya, an ga na wanki, vidéo ŋutu an na warinŋa. A na ko sakanu kine ke, a na denge. وتاسعا, hi kabundi be ga ke sabunu, ما شاء الله ولا قوة إلا بالله. فلق، لا، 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 أنت فلق، تاسعا فتح لباب للرجل حتى تصل إلى هذا المكان. وتاسعا فتح لباب للرجل حتى تصلوا إلى، yo, sabu tana be ga ke moxo sabunu, yaxaren nan ga du taxunu na du vidéo, na du filme, na xe katta tunuɲenŋa, ho be ga ke sabunu, yaxare ke de go ke lato wa buru. Kattanu ɲa lato. Wandi go wandi yaxare. Masala lato xa na xa keta. Yaxare be ga kadu ke debarni katta wandi go ŋa. A toxo maniya. Xa kun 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 na xo xa kiɲeme ya tan. Ntimi yaxare igo be ga, yaxare be ga nani, kontakte ga ntanda na xa. Alla waccini ke Alla hanna, an vidéo buren xeyinda. An ga ni ke konno, ken na ɲini a bara sincu xenno lew. وعاشرا, hi tammundi be ga ke sabunu, yaxaru ku yogonu, i ma gotowa. Yaxaren vidéo la wa haybene, A na tu nanta haybe, a na yillame ŋuttu, yogo na kata wura, a na nene xadi, lawante ke, kuppante ke, xo tente, xo jasante, xo tente njunxa, a na yilla walla i go tana yi xadi. A na xa tu xa nanti hagi haybe ne ya, yo kuɲogonu ku, i kuppe ya. Tammundo banandi, hobe ga ke sabunu, tangana i seren maxa. Ntini ke yaxare gana i kasonŋa, awa simmene ke. Ke walla kitten ganna golley, golle be gani important golle, anta hannini kuwa. Wa thalitha, nga he sikkandi be konno, sabunu be nuga yaxarun ndemana, noro yaxarun ɲa, bo igu kuwa, a ga banga be igu ɲanti yaxarun da, a wutanna berinŋa, a loŋo, yaxare be ga cini igon dangani, video bure ŋutu anna warinŋa. Sabu hana be gana, wo yaxare be kitten ga kedi, anga Alla gan kitten bakkari moxo be lew. Sere be ga ma dabari abadan, sabunu benu ga nemana, an na maxa dabari sabu hana. Anna Alla neman cimma. Alla neman cimma maxa de kartu. Yaxo hilli ya hanga manna kalinkatu. Yogonu wano yaxa ta bane. Yogonu minna weru. Yogonu haga hinkiya mi gaɲi daga ni gesu. Kole goro maxa Alla kuta ta nemanga. Ken butu min xoranni de. An ke ngana lemmen de ŋette raga na sigan kane abada butumbi. An na mani fahamu Alla be ga dan tagana neman kinanga. An na kusa ga jati nemanu kuwa. Simme key wa thaniya, hillandi be ga ro yaxaren kabana maxa ke dabari, an na ɲagu Alla di malaikannunŋa. An ken pay taxu nan kompe na bore, nan lu filme gilli gilli tanu, ma yi un kolla. Sere yaxen danŋa, xalla yaxen ŋa, ŋa do malaikannu ku. Mamma saxu malaikannu ku, a do Alla wariyen ŋa. Wa thalithan, fi sikkandi be ga ro yaxaren nemana, anan patike golley, anan cimme yaxaru benu video nga dugu tiya duna noxondi, kunga da yaxu be dabari. Wa rabi'an, sabu naxatani be ga yaxaren nemana, masha Allah la quwwata illa billahi, an katu ke golle walla lew, a na tu nanti fuwani a faramunte ɲani, junubu ɲanay, sabu karagandi a na tu nanti, dankanaxunte, garanti nte nanti video kenta sankini. Tuluŋe ke ga na ko moxo wo moxo, an xa nte, an xa duniya wa, nte ke koyi yonkinte suway, an dari tinda hayinda buruxa. Ke dan ke garanti an diga ne gana marasa, faren na karamma. An ke masaxa ke ngana bera yaba. Geba ga korni sakka sere tana ina ko yayi. Amin jang igo ha. Ya, ngero wa ga takime kubito masibo ɲa. Ken ka ke yaxare ga yagunu moxo be xa. Anti kammo. An ne ke kammo ga ke wallahi. A video mpa. Non da ni kata. Non, non, non. Mba ko ina nga bane. Maga to, igo vraiment. Baga ni misiya kundu. Ke yaxare ti sere summa ke wari. Antaro ngadi. Kenne ke da anke nganco mirin jorno, a ga na gundo la a dara, parce que anke na video ke xey kattay, kenni foyi a linga da, na ɲilla koyini kapalle ma key, a kapalle ma, he, ko nin ke ana go sorote koy. Banga do kartumunu, nga ga da sagadu konno duwa. Na maxa da yunkumbanko. An ga video ke be xeyini katta i da, hay ɲaxayite ke ŋa, ken bay ho sirone. A ga yille na koyini kapalle ma ke be amen turuŋe. Ke ŋa kawanayi. Nanti igo je. An ke na ke bugu minna. Ken pa maxa daga metanayi, ken do an pa yinni ke daga menganta bana. Korna metrinka. Korna metrinka. Wallahu anta sere jambana. Ina. Wa salisa, sabu tumundi be gar walle mananga ke moxo walla. An nan cimme Alla gana ke hayba. Yagu be ga ke de. A sunan pay be ngari. Allahu akbar. An ɲaxi. Le ɲaxaru ŋammaxa. Gaxi yaxaru ŋammaxa. Paw. An video canke a duguta soron. An gira ɲaxarun na wari. An le ɲaxarun na wari. An ŋaxinu. An kawunu. An neganu. I sunan digan xamuren mugu. An ga da digan xamure be ko katta igonŋa, walla katta yaxarenŋa, xanuyen digamu, laxa boxontan digamu, an ga jompa ga sanka suda mugu, awa ma kalle an no ke ɲagun toxo. Soro kun danga ina mullin kuru, ina ri ɲaxo ima hoho wari, i da xibaren cu wari, i da xibaren cu mugu, yo ke hay dunaye, hankan men kallen ken xa. Kebe ra gande mana ɲerundi na kallen cimma nga bondi wa su'alu thani, ke so hillandi be ga yere, a ti kina na burenŋa maxa. Aranta na bure ke naxa hana. Hari na naxa ha sobe xobo na yiga. A tu xanta i na bure nga maxa de. Xaranta ya lew, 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 lew. Al jawabu. Ke ken jaben nen. An na xibaren ke ina ngollu ɲayi. I go be yaxare be an kina gantan naxa hana. Hara ganani a ganta maxa. An gan cuganden. A gali nganda an na toxono ngane an ɲime nan du naxa ha Alla na baraken kay nan nan lemmun kamma. A gali nganda an nan du naxa ha an na ra xanne nga tambo. A gali nganda an na ti an kenta toxo ke yaxudi parce que a koran naxa hana. Amma famu aba. Kimbire kita, an kenda ke koyna ngollu ɲa, i da digamu i gundangani an gan cuganden de. Wa su'alu thalithu, ke su wa sikkandi be ga yere, a ti do soro yugo an taxulu me kamma, de sumo Europe wani. I yogonu, 31 décembre, xaso ke be ga ri ni siku, mi ke xaso ga na kara, tibabun cine xa xasu lagare. Tibabun cine xasu lagare ke sine ga ɲaana fetinŋa. An ga du ken ni feti xoore ɲa yi, nasarunu ku maxa, silami lenga ro ken di, i do sere gomana me kamma, i di su tusi bane, i wa yigene dome, i kunna feti ke dabariniya, i ni ɲaxamen coro, i do wa yigene kapiya ba. Al jawabu na tandangani jabe ŋa, xorna here ɲa on curo, on curo bakka nasarunu kunan ku fetuno. O do kunta dine, o dinta jikkuwa, o dinta nane. An na mugu de, sere be ga na ti nasarunu ku feti, an na dabari kapiya, an paga gandu xawaran nahiya. Na du xawaran na ko kafirin ŋa an ta dagana. Malxo juma silami gabe, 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 jarabe ti ke 31 décembre fetinŋa. I ga konno soni ganda bu yogon, i na gumunu ɲa karan. O kunu silaminu ɲa yi, manno kuro ku kappa feti di. Kono maxa ɲaxaron sabari, lemunu ŋoni kaba. Yogonu pare ne yani yaxa ma na wi legene, 31 décembre feti. Allahu akbar. A kuna lemmen do ku, ke heto ku fetiya. Walla feti bane ke, universitaire ɲani ba. Universitaire. Ko leminen cina ɲi lengana kiɲe, a na kadon xobo, a na daga beri yego. Lemine yego Faransi ken cini ga konno. A ga bakka gol, yego Allah holla ken cone. A bugu, a do holla ken. A ti koni, a ke ma nanti geri yaxare ke be banŋe, a kina haye ke. A ti seki, a ti ken, a do holla, an pajun na koy. A xuta yakken doxongo, i hajun na kariye. A ti pourquoi, a ti ke fuloru, i ri ke a kinayi, i ke, i sina ɲi lenga kiɲe, a do fuloru ɲa kiɲe, i xara me kinayi. Jaga hagana kiɲe, yaxare ke kinayi me a ko. Allahu akbar. I ga ko ni go ki a taxu ŋiɲe, traxes. Nti haraga njaxu ŋiɲe, nda ambulance ga lawdu. Yani, safi on da jaraki. Aw, masha Allah, universitaire ke, nta duma mo ke, mege mo no France ke na kun ko ni tolongo ni golle nda ko te ke universitaire. A do an ga na le mun ka jinde ŋe consulat ke yi. Miti tranke bigi siyo ɲa ba, tranke bigi siyo ke moxa. Xo na le mun care ka hitunu ɲilla ni ɲa Faransi xallu. Ke moxa nda wado ke moxo moxo kori a tangal. A do, sere ŋa ne kawandini kunni gene, xo mpayi ke darsu be wutu kunu sasa, an ga do portable ya saqqi ŋure, digan xanne ke a ga wutu, ni ga ti na enregistré, nde sima ken ken dorongo honne, na enregistré, birenu ke wani ŋa no xotoni maxa siri. Wa su'alu rabi'u, question na ga danni ɲa hayere, i gida ɲaxare ɲancare kinen palle, kine ke na France ya. Dolominne, tiga xusiye jeniye, a do kempo sobe ŋa meyno. Aw, i tarangani keta i gida ɲaxare ŋa Allah kiti kundu. Golle ke mage mode, a do su toro. Xa Allah golle ɲani, o na dengeti hakkile. Surtout, an ɲi meriye France, an ga da ucce be ɲa yere, an ŋa tu. Amma ɲi ho walla gida ɲaxare ke. Sasa o maxa ɲa fitna yi o muɲi. A ti a hankay, i me wot kenta, an da maga hare ko, i me wotu kat nanti woti ga xusini, ko i ke wa jenin. Xa keta haga di gida ɲaxare ke halle kumu, nanta do igo be ga sanga ga da noxon liyamana ke ɲi wa toxonko. I gida ɲaxare madu ŋa kono. I ti i gida ɲaxare nda ganati karta tatta manna ke ɲi wa toxonko. A koni da de. A ke ɲi me saxa mbana yigo. Lemme ŋa maxa, a na ga da kita haramen di. A gida ɲaxare be a da ga saxe habe. Lemme ŋa ken xa maxa a ga da kita haramen di. A ga na ti peten peto xa na kun kona da. I ti na ken digame a saxundi ŋora al jawabu na tandangani jabe ŋa hina. Arna yampo da ŋira ɲaxare ke kina maxa. Arna yampo su maxa, arna yampa ken turu ŋe xa maxa. Ke be ga da kantankara. No su wara jaxa tubu ŋa kallen kan. Allah ga na ŋira ɲaxare kina ke kanda, a na dolo minne ŋara. A na Allah kutoyen ŋara. No su kanda wa thaniya, nga hillandi be konnanda, an ke su ke jabinden kamma. An gira ɲaxare ke kina, a maxa wa ga konnanda nanti wa jemini, ken payi nando hayba. Gemi sere, gemi sere wali sere be ganta ho kamma, Allah ho se kamma. Um pasu hasu, hasu, hasu. Annabi me makanu sere su da, nanta tubunta ragene, nan kodo sere be gana Allah kuta, na illa konno. Ana ken kon nan ken da nanti a hangay, i wot nanti ke me wa jemini, ke hay kundu, ke ni diga mbureɲe. Sere maxa wa ke konno, andu toxo Allah sutura ŋure. Anna he yan nan tuwi bakadi. Wa thalithan, nga sikkandi be konnanda, anta daga nan gira ɲaxare ke, an ga tana sehe ke be ko, duru anta maxa sariyan kara, a ga i kina gida ɲigo ke xibaro lono ke di. A kina gida ɲigo ke anti wa walla ba? A kina gida ɲigo ke, est-ce que problème na do ke ɲa naxa? Problème na di i kina naxa. Manni an ke nga munda sasa, a ni kina gida ɲigon xibaaren londi, nanti a hankayi, an gida yigo, an gida yimme, ndi kemel lemme nga maxa, an gida ɲaxare ɲimme, ndi kemel lemme nga maxa. Non, an gida ɲaxare ken ken banniya, sere be ga da noxon linŋa nta konna. Walla an ga malinŋa hay kariyan na ko, o na ken cu ko moga tampini. Nanti sere maxa sigi nagi, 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 nagi. Nanti sere be ga da noxon li yaqqe nga, ma ga na kaman toxon, an mayna hana. I da kantan karay a ɲeme. Turuŋen da noxon lo turuŋey. An ke ga na ti mangana ken turu ɲigo toxondu. Ken pay ho tallan kappa maxa butu mbiɲe. A ga banga be hay daga na boga maxa dingira, dingira be an ga nta simmana nanta wano ŋal. Duruwa sunta maxa a ni i kina gida xibaaren ko, a da gida ɲaxare. Bawo ken ni na sere ɲa hayben ko. Sariyan doro ne ken ŋa de. A do ken ɲi na fitna bolla ken ɲa ŋoni. Wa su'alul ghamisu, ke su karagandi be ga yere. A wa daga na ba i ni sunti yaxare be kitten ga jindi. A na Alla hinko. A ni Qur'an xaranŋe hede. Xo na Alla masala xo wirdunu, kundi xawaranu. Al jawab. O na tandangani jaabe ŋa. Masha Allah la quwwata illa billahi. A daga. A daga har na Qur'ana xara, a na ga makkatay. O kuma jahabindi a daga. Daga daga ngumeti wa qira'atuha ja'iza. A na makkatay de na xara. A daga na Alla hinko, soxoba ŋirdunu, mella ŋirdunu, a na hay ini tuɲa noxondi, anta ho toronay. A daga nay sakkana Alla hinko, a daga na ko. Na Ayatul Kursi xara ga nay sakka, a daga na ko. Na Qur'ana ke xara, a na makkatay, ini tuntenda a daga. Janabanten du ga na ɲi de, i na ti ken na maxa, ken na maxa kati Qur'ana ga, har na xara, maxa xara, ma ga na wanki. A ga nta, a bane di xawara, tangano di xawara ma kummenu. Différence be ga, janabanten do ini sunten me naxa, i ga dunŋe, janabante i ga dunŋe, ini sunten na Qur'ana xara maxa katay, janabante i ga ma dunŋe ken na xara lew. I ti janabante kere wa janaba mbakka du yi jingana ino, ini sunten ke hari jingana ino, forenga ma kuti araba kaduwa. Ala arta bakka duwa. Wa su'alu salisu, ke su wo tumundi ɲa ha yere. Idha tarada ar-rajulu imra'atan ma'a awladiha as-sighar. I go nga ni yaqqen do yiren buccunnun xata. I ɲa do saxen ŋa mi ga xorono. Ke ta ke i xoro, i kiɲana ha sigiray. Hari bi a waje bini kullen muyiba, i nan telenŋo, saxe ke do habe ke naxa, nan siro katti ya ni su bara ken mundu. Bo faben di xata gelli buccinne, saxe ɲan kippe xibaaren ŋa al jawab. O na tandangani axi ke dangani jaabe ŋa haja la yambaxi. Ke moxo maxa wa. An ga taga di xata wure hayi xo, ya keta ki ma, xo a ga de xara ke wara keta, a da dire muncu xata. O na ti ke moxo heti golle. Sere maxa wa ke da barni. Yaxun ga bugu, a bugu xa maxa lemmun kun xata, kun na lemmun ɲa. Yaxun ga bugu, a bugu, maxa lemmun naxa handen toxono, a lemmun ɲa ni, a di sara ɲa da. Wa alal mawludi lahu. An ke ɲa toxoni lemmun ga sare sere be da. Yaxare ke ni sara xa di sara ɲa da. Yaxun bakke, an na wari na sara nu ŋa yi kun yaxun bakke n ke da wari. Problème n ke sura xew Maymuna. Maroc, a di kagu ɲaxalen ga bugu me Faransi. Hatan xulle, hon xulle. A ti yaxun baga bugu wa de, i derese ŋa hinna banŋe. Lettre ga na ray, a ni xiri nan tonge métro ŋa, lettre li courrier li na kina ŋa. Kati bi laga derese kita, yaxun baga bugu, derese ku haya banŋe. O ku silaminu spécialement o Soninko, an da n kagu ɲaxare ŋa na yaxun dabari. A ga da kaytunun déposé yaxun ŋa na bugu ken noxondi, faren karamma. Yaxare ke ballande mana, hari a ga da lemme be sara na lemmen care kahiti, a certificat solte français i na barakin nan. E xori jamo. Kahirnu kum maxa hasoyi. I moxo jikku sirunŋu tudi i ga dagana. Al ɲaxendi yemmu, an na kun xasana maniya. A di sara ɲa da. Wa thaniyan, n ga hillandi be konno. Yugu benu gollen bure ŋa ni waranden pakkati. Xo warandi moxo be bure ŋa ni. Yugu benu ga warandi moxo bure ɲana ho hana. Benu ga yaxaren katta me ga da jogi a pere na ra wara. Yo. Ku kamannu warandi moxo bure ɲani ku kamannu ga dabarani. Sariya nta ke kinniya. Wa thaniyan, awa, hillandi, yugu benu ga yaxaren ŋa ni moxo buren dabarini, yaxaren lentu gunne be ga sugini, a boxo bakkay, ke haramunte ɲani. Sariya nta ke be ŋa ni sere da. Yogonu sondon kawanta xuma, lemme, ani lemmen koy. I go xara xuni ke anda Alla la. Na lemmen kutu baka saxen ko manken xare men. I go xara xuni anna ɲa xo ho ho ma ɲa. Ay, xanken pay ke dire be kundu. Lemmen da to xama xanken ma fa. O ku hayti nan baga dimisi daya. Lemmen ŋaran cugi may. Wa thalithan, yugu benu ga waranden ŋalla, yaxaren ŋalla warandi moxo bure, sikkandi, na lemmun do saxen cu xata, xo a gan ken nanke keso moxo be kundu, a jilen tugunnu, malahiya, a non, non ke an bakka to, A halani, an mana hi yalle modi sara ɲana. An do ho toxora an paba dan xaramoxo do an kawu. A halani gonga. Men jabani. Ko benguma. Ko cukabe ma. Warabiyan. Hina xa tandi be gano, yaxaren ŋarandi moxo na, a ho bure na xa tandi. Na yaxaren na burun cu wuta maxa. Billahi, ke me wadi o. Afrique yeren xunne yaxaren toxo, yaxaren ntigan xalisinu, kine lay wutta maxa, anti kinne. Walla ki yaxaren ɲi ga da kinen cumundi xalisinu, gana gaja, ana gana wara, ana bara xa, ke hankanne. He, day tanga de. Wa khamisan. Hi karagandi be gano, yaxaren ŋarandi moxo karagandi. An ga ɲi ga da kebe kini yaxaren ŋa na xo sa illa wutta maxa. Hay. Annabi ɲimme ɲa be ken noxo wulle ɲa. A gana hicca, a gana jiran cage. Ana illa yigan. A gana ŋa da kebe xale ha ɲakke. Texo ŋana giri. A tirindi awa. Ara konara de. Kame keme n xalle be gano. Hinga ɲi ga di xali hay. Ani koy. Ken ke tout à fait normal. Parce que an da wara. Kangara kebe kini an ke na xo sa kute. Nanti mi kine. Ni xali hayya. Wa salisan, yaxaren ŋarandi moxo bure, tummundi, na gare ɲetay. Maxa ken dabari. A ga ma kebe dabari, maxa ti fay. A ga ma kebe dabari, maxa ti fay. Ken yaxaren karniya. Wa sabi'a, yaxaren ŋarandi moxo bure, ɲerundi, na yaxaren ŋarani ho, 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 kamma hedi. Munday, ama har baye la baranga, na wara kunduta. Wa samina, yaxaren ŋarandi moxo bure, a segundi, na yaxaren ŋara i tey nenda. Tey nenda nta na wara na xo za wara. Nke maxa yaxare ke tey neheti, a ke ŋa ketade, an ke ɲa ha yaxare ke tey ne, an ɲaxe kebe ga ta na wara ketade, ke ɲa hay xasu kina i keta. Pantalon ŋa igu gabe kun nan xa pantalon ke bagandiniya, i na yira me ɲetu. Ya xori jamo. An ɲanda kiriti, an ɲanda kiriti. Ke nati ke wara na xo sa wara. Wa tasi'an, hi kabundi be gano, warandi moxon po bure, a no ni kabundi, na yaxare ŋara ɲaxandi. Walla wa immanciyen noxondi. Paw, ina ko sati, kati ki na wara. An xa tu patte hay ɲaxaɲan. Walla mukke ŋa xaba xa dingira. An ɲaxe ŋara kame wo ho dambe dabari, muku, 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 kuku ɲaxen naro kati ga dagana. Wa thalitha, nga yi sikkandi be konnanda, السبب في هذا, sabu kebe ga ke sabunu kundu, yugo yugo gani yakku ŋara, i ga ku moxonu dabarini, moxo toxinto, moxo duminnanto, an da mugu de, ho hana, yaxare loxonte ɲani buru Soninkara, o ka ho kebe. An ga na Arabun kara kundu he, yaxare ni tunka ɲigo ɲi Arabun kara, daga hari ki Murtani. Hari Murtani be gani, suran kullu ko ame de, o Afriki ɲaxaru ku he de, Murtani. Sawinu kulla to Dubayinu, yaxaren ken pankama maɲani. Murtani sura ɲaxare, ma wa tongo nan noxondi, xo na ken penta. Allahu akbar. An ga dire mo ga tanda, idras, ga tanda inta malak. Idras kal afiya. An ke mannanga. Andu ku da, ten ku de. Kusa mulli ɲerwa de, ko makka ɲence. Xa Soninkara, yaxaren ŋa, yaxaren doronte heti. Wa thaniyan, moxo tana be ga ke saburu sondon kawantaxu. Ando Alla naxa, yigo be ga na ɲi sondon me ŋa ma kawa, an ga le, an ɲimme me ŋa sugini, a boxo bakkima. Walla a ɲaxendire mun xata. Ɲimme na fayita. Wa thalitha, moxo sikkandi be ga ke sabunu, nous, on n'est pas des juges. Juju nto maxa. Juju gando maxa kundu sasa. Ku hinda mo kine juju ɲa. Degmu ku an xawana ɲa juju ŋa. Inta ketni ku hinda mo. Keda on n'est pas de, keda kinke, on n'est pas de juju, keda kinke, o keda kinke masa, keda kinke be suni sagon dabari. Wa rabi'an, sabu naxatandi be ga ke sabunu, habanu ɲeme, habanu galle. Sere gabe gari, sere gabe hagari yaqqe mbattara ŋara, fabe ŋa nta be ne heba. Wa khamisan, hi karagandi, al kufran wan nisyan mimma mada. Ho be ga ke moxo sabunu, sere ŋa na mungudo, hini benu ga dangi an do yaxare ke naxa. Ke yaxare kite moxo an ga na mu an, ke yaxare kite moxo an ga na mu ŋayi, an nan ca gonda barna ya. An ga na simme, ke yaxare kite moxo, jikke ɲa nda kinanga, a do saxiraxu. Moxo wadan xa ganta kunda barna. Wa rabi'an, sabu naxatandi be ga ke moxo sabunu, masha Allah wala, wa rabi'an, nga hi naxatandi be ko nanda axi ken balle. Lemme ke be kundan pagana, kullemu benu kundu, habe nga di di ma xata. Lemmu kuna maxa wuturu habe ke gollen. I maxa wuturu habe ke danke golli burayde. I kunnan cigi saxen do haben cuda, ti kati haqqen laɲira. Parce que a ga da golle ke ga bono moxo moxo, i habani. Amma de hari seren paba gane kafiri, an ga darono. A ga ma ɲamari hibure nga haqqe ɲanan kam. I ko Allah gana barake ridi, i ni ma di haba su barake mun nanta ho ho toroni. Wa su'alu sa'bi. Ke yani question ɲerundinŋa. I da mugin fata wandinŋa tini korte, kafiraxu ɲani. Awa seren baka, awa seren baka dinan noxondi. Korten xaranŋen xa, a ga ni kafiraxu ɲa ba? A na ma korte ndire, a daga moxo ke a ga na ta aljawabu. Na ta ndanga ni jabe ŋa ta'allumu sihri haram. Na daga korten xara haramunte ɲani. Bawo, a nan putunu katta korte ke debarinde ɲayi. Alwasilatu ila alharami haramu. Xabari korten xaranŋe mane nan daga xara. Ken peti kafiraxu de, ken haramunte ɲa. I fanna ngolu ɲa ta a yaxina, ken biro nati kati, a ɲa kafiri ŋa bara korte ɲa dabari. Nda mugu tuwano yogonu kundu, nda mugu nanti tuwano yogonu kun majhabindi yimme. Korte ke xaranŋen duro, nanta ma harami yimme. Parce que tuwaxu ɲana nga murunu, tuwaxu moxo masu sire ɲana. Ado ti suga nanti, i'rafu sharra la li sharri lakin li tawaqqihi, faman lam ya'rifu sharra min alkhayri waqa'a fihi. Ti suga nanti hiburen tuwa kudu anna kisai. I tanga ma korten xara, Allah nte kisinai. I kumma ga seren na xara ama harami. Xa benu ga ti korten xaranŋunden paramunten ni, o ku ka hinten na kuɲa. Amma ga daga lo hidi, ne gonu mukwa, he serenge, an ga nan baba ni, a ga sere karni ti idu benuwa, maga sere karde, xabari idu ku to an karanga, ni to an karanga mane. Ide ŋeya, an butte ɲa hay bakka na ku sere ga hida me dabari. An ga na korten xara hadamaren me, an butte ya kine degere goy, korte ga na ma nga ma mulli, allo hidi. Wajibi ɲano kamma korten xaranŋunde, o la to bakkay lew, o maxa xara. Ana a baratini o do bone ɲana, xa na duru ke ken xaranma gol ɲata e kafiri heti. Naam. Peut-être ngana ke ko kundu, yogo nati Qur'ana xa ga ti, "Wa ma kafara Suleyman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihra." Allah ga ti shaytanun kafiraxu, i wa soron xaranŋundini Qur'an, na tanda i kumma ken pe xaranŋunde bane, i ɲa dabariniya. Xa xaranŋe ke ken bane, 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 kodi. Haramunte ɲani, kafiraxu he. Na xa tani nga tere nga yangolle. والسحر كفر فعله لا عمله، منها هنا يتفرق الحكمان. والقاتل حد الساحرين إذا هم عملوا به للكفر والطغيان. والسؤال الثامن. Diga eti kesu segundi ɲa he sakunu. Yo muku jaru ngani modi be jakkini, i ga tini, Allah mojundo soro modi. Ke digame kunu, est-ce que c'est pas condamnable? Est-ce que ke he diga mure? Allah modi, nati, oh, Allah mojundo soro modi. Ani jawabu na tanda ngani jabe nga, ke digame c'est pas condamnable du tout. E diga mure heti ke. Allah mojundo soro modi, anda wuretu. A wure he nanti ke kamani modi Allah ga da. Xoron maxa mana buru mutume digamu ŋa ne mana siru ŋa no. An ga na seren digan xanne mu, nge ken tatu yogonu kunkunku. Seren ga na digamu, an billa ga mana buren cakka digamen kamma. Mana siren mundu hina manga walla de. Allah modi no soro modi, a ga ti Allah modi. Konda modi ke ɲa modiya. Allah ma ɲa modi. Aha. I ga na ti Allah modi, Allah na ɲa modiya. Soro modi. Ani soro, kuran na ke fahamuta. O ga tini Allah fare. Allah annabi ɲimme. Ado o annabi ɲimme. Amari. O ga da suko. O diga muku hilli suko faren kam. Allah wa tini Muhammadu. Allah fare ɲa. Muhammadu. O fare ɲani. Allah modi no soro modi. Diga mure hede ama Allah rogo de. A ga ti soro modi. Seren da ɲana modi dabanu kudo ituku kunda soro kuwan. A ga ti Allah modi. Allah anda ɲa modi ya. Seri su ga bugu kabila ndambe sudi. An tunkalle me ba. An may sugu me ba. An peresida ba. An ŋuruwa ba. Allah ma ɲaŋa. Khalas. Wa su'alu ta'zim. Ke su kabundi ɲa hayen kunne. A ti kena Brésil ya Brésil. I do Arabu ɲangoli ŋa me kamma selin karira. Miside ɲani maxa gollira ke noxo, i ni jumanu ncallino, a di farlan callu, xa seri su ga di karta ɲana maxa ŋa ne rono, an na ro porto ŋa na ŋuɲankane an na ro. Xa sere be ga na ŋa wakansi noxondi, Allah nta rono bo i nan kartanŋu tammaxa, an ta rono gol ɲankandi, an ta gol ɲaŋa, Allah ra ɲa i nta debi noxo i na kambaɲi ɲayi. Ke misidi bane xa hay maxa. Sere be ga na wakkasi wutu ken noxondi, xaso noxodi, Allah nta rono gol ɲanka ke di, miside ke hay ken gol ɲanka di. Al jawab. Nati a ga ke dangani jabe ŋa. A ga ɲa kin moxo yi, bo an ga da wakansi ŋutu. Allah nta ga ɲa an wakansi ke ɲa debi noxondi ba. An na daga an juman callino. Ni simma ken ke lawa ɲana, ba an da wakansi ɲa wutu, an ga ma harde kara. An na jambar na wakansi ɲa debi noxondi, an na jumanu callino. A ha ga na yi ga debi noxo ke daga ɲa xote ŋa ni. Walla lojuru ɲagano, juman pay xenna nke maxa lojuru nda de. A wureni kiri, o tini anke ma juma kita, an ga sallini, an na salli hana ngujumbay. والسؤال العاشر, ke su wo tammundi be ga yan kunne, ما شاء الله ولا قوة إلا بالله. Ke su wo tammundi be ga ya ti ke ma tu ho be ga ni tuwano ga me soxini masala gabe yani de. An ga daga masala su konko. An na ɲi tuwano ma me soxa di Alla, sallijin noxo, sallen moxo, hiju, jakka, tuwano ku ga me soxini moxo be, ke ɲandi ke la sama, Qur'ana bane ke, annabi ɲin bane ke an digamo. Ado, tuwano ŋa na me soxi kite kamma, keti kundu, keti kundu. An nan xawa kan tuwana ga digame ŋutu aljawab. Na ta ndangani jabe ŋa ho hana, ho be ga ni tuwano ku ga me soxini fahami mun beti bane. Tuwana yogo ra wa ayan fahamunu kundu, kena fahamu kundu. Tuwana yogo ra wa hadisen fahamunu kundu, kena fahamu kundu. Be su ga digamu tan fahamiyen pakke ɲa, ke yani sabu hananga. والثانية, sabu hillandi be ŋa konnanda. A ra wo ɲini hadise ke, ke tuwana ke mbange, ke hadise ma saha. Ke hadise ga ma saha ke da, an ta kite bakkay, ke tuwana bane bange, hadise ke sahande, a na kite mbugay, kuna me walini ya. والثالثة, sabu sikkandi be gano, ما شاء الله ولا قوة إلا بالله. A ra wa ɲini ke hadise kundu, a kiɲe ke tuwana yegoy, ke tuwana bane ke hadise ma kiɲay. Hadise be ga ma kiɲanga, Alla gol ɲanga tayiba. Soxe ke harno kundu ay, majhabi ngumu kuna ga warabe a. Sabu na ga tandi be tuwano ŋa me soxini, majhabi ngumu ku, sere su da majhabin taxundi luwanu wa kamma, qaidanu wa kamma, andre ne kun qaidanu way. A na ke ga ra taxundi qaida tana kamma, a ga na me soxini ke moxo wa kamma. Gandin ko kugun tuwano me soxa ga banga be, Maliki, Hanbali, Shafi'i, Hanafi, Thawri, majhabi ngume ŋa be ɲani mene, na to ke hede. Xa soro kuna ga tanda taliba xoron toxo, i majhabi ŋa baraki halle, رضوان الله عليهم جميعا. Alla ga na tuwano kususu nema. Majhabi ngumu tana wala xa kun majhabi keri kara. Abu Hanifa da majhabi, aw xaramoxo Maliki xalle, xaramoxo Shafi'i xalle, Ahmad ibn Hanbali xalle, kuwa ɲa ho birantonŋa. Ku be soxi yin cagun pay kitene ke. Iyo, an na illa ka pay xali, o ku ga jama lagare, soxi ye ki ga gabo, banne gonu mu quoi, vraiment tuwano ku men kusa hadama la sama. Kende tini ari ke watini kor, an taxa to an ga daga no be mi ay mene. An ga ni hama nati ke, kunati ke mata daga, kunati ke daga. Vraiment, siren taxa to an ga, c'est très compliqué. C'est pas trop compliqué de. E luwa ɲamane ke me, dunan digamu ku yimme, digam banu kundi ɲana gilli, gilli, gilli ya. I na ti luwan ni ke ay, xumanu luwan ni ke ya. Président sunda taxu ken ni moxongo. O jama lagare ke soxe ke ga tallangabo. Sabu benu gayi, sere gabe tuwaxu loxe ɲani, i wa digamunu. Sere gabe, a na ni ya tuwaxu ma hari giri batten noxoni de, a na xusa duniye ke yani xaramoxo Malikiya. An do Alla na xo kuran ke kiye. Sere be ga tini ke na siga lo a takke. A risala kama ɲa a takke. Est-ce que an ken da an pakke, an ken da an dutu hina? Nke baga hari sere nga mo hotu, an xawa an du kento. Hari kutuwano durgo tondi tampiye bane, bane, bane. Koti, an ga na ro siga jiru noxondi hina. An ke bile ga tini an na attaquer, o na Alla ɲagana, an na kitu ko a fahamu hina. A ga kitu ku benu sagundini hina de. Alla ɲaganna kuɲa fahamu hina. An ga na kun fahamu birebe, an na daga kitu ku dalilu ŋiri minna. O kiye ke soxiye nga banga be ga salla ngabo, ke wadi wa saniya. O kiye ke soxiye be sabu tana be gayi, yogonu shaytan tuwaxu ɲani maxa, ado fitnan tuwaxu. Sere be shaytan tuwaxu ɲa ga maxa keta, fitnan tuwaxu ɲa ga maxa. An genno kan tuwana ngemme. Wa thalithan, sabu sikkandi o ku kiye ke, soxe nga gabo tuwano kunaxa, sere gadi, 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 gadi ɲa hay digamunu o kiye ke di. A na inta tonŋu konno, ini yonkillu ŋuɲa batta. Kenni masibo ɲa. An ga lonki, an lonkillu ŋuɲa batta keta. An do tuwano na me soxe wa rabi'a. Sabu naxatandi be gayi. O kiye ke soxe nga tuwano naxana ngabo. O kiye ke, o ho gaba ngabe na toxo ɲamunda. Sigina soron kuta, inti kari. Xo Arabu nga ti khalifu tu'raf. An ga lahi soron nan tu jewoye di, ɲa kutandana nga sunan tunuwa. Awa ke an na soxe, parce que a ken da ro tonŋu da, hayro soron ni tuwa. Wa khamisan, sabu karagandi be ga na soxiye nga bondi, lenki dan ke jamal lagare, o tuwanon naxa, o garlemmon naxa, o ga nexe tuwanon ŋa. A na ken pagara honne a gara de, a kawa dunaran ke tuwana hakka so, a ra wa ina ken jago tempai bane ay. Kutte kedo hanken cumbana ya gonka. Wa sadisa, sabu tumundi be ga na soxi yanga bondi tuwa no, o ke saguna nge dundarawo. Yogonu hara ga na bangida, nan diga da kebe ko a ma saha, na ɲille gilla kamani gollon xoro, tammu balla keya. A Quran na katna ndanga na kebe ko andi ga be nga tagaye nga mara gilla kamma, ando soro na me soxini. Wa sabi'a, sabu ɲorndu be ga yi aqida nu nganta bana. Anke no sere be ganta aqida yi, a xa na me soxiniya. Amma ngari ntirni nanti xa keta, tuwanu ngana me soxi, an xawana kan tuwana ga digame laga, tuwano yogonu ti yangana, tuwano ntirni mas'ala nga, kuti kundi, kuti kundu, digamu kubenu tuwano ngadi ko, digame kebe ga yi digan xotenga. An na ke ŋudu, bo an na ke ɲa dabari, bo kilu taxenna. I gono xati ay, tuwana kebe ga da honeyen ko, an na ke ɲa ragana. Bo dina ke taxune woye ɲa kamma. I gono xati ay, tuwano ngana me soxi, an ni hayini, an caxuntenga tuwana be dina nga, an na ke ɲa ragana. An na ke ɲa digan kamma lagana. Wa su'alu li hadi asara, tirni tamu no ba nan di ɲa hayeran kunne. A to ga digame su konno, an ga tu wacini malaika nunga do ba, inna alaykum lahafidina. O ga digame su konno, malaika nu kuna su sahana lewba, walla ma digan cirun do digan buru kunyan cahene hoho gani digamu benu, digamu benu digan ciru he digan buru he kunkunta sahene aba. Al jawab, na ta ngani jabe nga digame nonu ni sikkowa. Al qawlul hasan, digan cire, Qur'ana xaranŋe, kawandinde, muhadara, wirdu, duwanŋe, a konti manga tambi. Ku sahene, bo baraye ɲana ku. Digame nonu hillandi al qawlul qabihu, digan mure, kahinde, bajinde, maxanci hende, sere lebu ko, digan muru ɲani kuwa junubu ngiya, ku ga sahene. Digame nonu sikkandi ngani kebe, digamu benu ga daga oni ko, digan mure he, baraje xande. An gana haw ku ko bire ke fankancu hay ke ɲa kam. O diga mure ɲanga bo, an ga ba muli ke ɲanga bo nta hari di, ku diga ndambu wo. Kunni kan diga ndambu wa, ko xaga taxuru, xaga masala nga, a xa ma sere maxanci he, a xa ma sere ka, xaga ke masala be kunnu de, an ga ta, lagi ke mure li ko, bere, saka irigi, jinga siro moxo be, nke ken gelle, gelle, ga ko ngela ko, ndi irigi mulle. Aha, irigi mulle ngo dono de. Sasa sanjangolle hoho ma tubabu, sanjangollun cuwan cakka sakka me kamma. Makka nganati in xose, sumanu nar tiganu na, an ga kukundu wa cakkundu. Diga mburenta kudi, ko baraje xawi di, baraje ntidi. Ina kuwa xilli al kalamu li mubahu. A digame ke haydo kuy mane, ku ga sahene aba. I sahene. Li umumi li aya. Ayan amunda. Ayan tiya ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Muhammadu hohon ta bakka sehel, seren lakkandi gelli sefe. A ganta malika ngara gana na saha. Hoho gani si an ganati. Iyo, inta ke sahana. Amma an ganati nti. Hey, Bangali, hey. Kartumu, i tolli yige. Anje he, sehenya hege. Ina sahana, ma tu ko junubu wayni. Xa malaikanu ku kunna sahana. I ganta digamu benu sahana, an ga da digan bure sugo katanga balahini, inta ken jahana. Digan cire digan bure inta sahana. Digame be serenga woti kilu ganta ga yi. A ganta ga hogala inta ga sahana. Xa ga da kempu tu, an ga da digame suko, an ga da suge suko ina sahana. Na da gi gara. Karan guntal ban su gel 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 xa buccunu. Njararali, njararali. Aywa, ina tontono. Tiya kati sugu, sa sai da hayme. Nanga juwaro ta juwaro, nanga tentulu samba juwaro. Ina tontono. Dede ndangari ba, ndangutu, dede ndangari kamban kura leso. Ina kisu sahana lew. A tiya kati suge ba, a taliban cuge ba, a dangi suge ba, a jitan cuge ba. Masha Allah, wala quwwata illa billahi. A yaxannan cuge ba. Ina su sahana lew. An ga hoho da me konno. Sehe ɲagani. Ina tontono. Toxon kadi de. Hoho gani kuyitu ni su tontono a lew. Gelli gelli xa yaxannu. Xa ga daga na legi, xa ga soxono me, xa ga legene. Ngana mu kiya kembere. Nta tatu ma kuwacca kuncugu. Yu hel hun konno ba. Ande bugunati. Ngate le lela mpa sirono, lela gulle mpa sirono. Turu ɲaxa binne ga tampara mpara. Ɲunku misale ga tawa kumine melekke. Anda ke melekke warde. Malikanu ko ha tontono. Magana yi xa ga na balahi de. Xa ga balahi ke. A ga ni, ko xa ga ma balahi, xa ni hareta durowa. Ke ɲa ni xaranmoxo ga Jaaji rahimahullah. A ti ku digamu benu kundum bagadi ko. Digamu ku benu kahinden tayi, digamu buren tayi. Masala normal ke. An ga do tanda ku digamu daga ndo ɲani. Xaranmoxo Xajali ti Alla ga na nema. Seren nan xawa harna ku digamu konnen loxondi. Yo, ho be ga ni ga tanni konnen loxondi, an bay letara ɲa sahana katta Alla yi, a fakkanni digan xahu. An do Alla naxa, Alla hajo na kuyi. Nanti i digide mullen cirono wa. Jaxati kari wise, i ta wise an bogu, Alla hajo wa kuwa. An xa ga digame su ko, mare ko daga diga koyini Alla. Ke sabu digan xahunu ku noxondi. Wa thaniya. Xaranmoxo ga jali ti, sabu be, sabu hillandi be, seren ga n xawa digan xahunu ku an ni noxondi. An bay malaikanu ɲa tampindini na ho saha kebe fayda gante. Digan sikkandi ŋa ni ke, sabu sikkandi ŋa ni kebe, xo laxara xumbana an ga sikki an gi xaranŋa Alla jomme na xane. Sabu naxatandi ŋa ni kebe, an ga perdini an pakati ŋa arno tanga. Wa su'alu thaniya asara, ke su wo tammundo hillandin pay. Mama ana modi. A to ga tini modi, modi kari, modi ke yimme xotte ke wureni maniya. I wo tuki alimami, ken ke ni, o alimami, xa modi ke xotte. Toxo ke giri minna. Soninken xanne yani ba, arabin xanne yani ba. I wo tuke imam, arabin xanne ɲan. Soninkon ti alimami. I da arabin xanne ke appliquer na haraxo na sanke fan. Al jawabu, na tan dangani jabe ŋo de ma ko nanti modi ndo alimami. Baynahuma khususun wa am. A noxo su an bana fonne xa alimamaxu ɲan poranta modaxu ŋa. Sabuna an ga da alimami su wari modi ɲani, Alla modi yogo walla ren alimami fe. Ma famuwa. I ga ti sere su da alimami modi ɲani. Sere la wa ɲana modiya, an be alimamiya. Nke kundu sasa, auzu billahi min kalimatu ana nke, Demba Kunda noxondi yere, n be ti alimamiya. Wala mami nun no xonte kunda an ko ɲa xa modi ɲani ŋa. N pa bali modi ɲa, modi ɲani ŋa. Lawatini kote be ga xo lenki me Demba Kunda me noxondi sasa kundu. Ni alimami ɲa keta koy, de bugu munda misire sembe ndi n patu gunne, daru n paga da kutuba ngujumbano ɲa kun. An ga na ro kandi sasa kun, an ga na ti alimami na minna, i wa ŋa la kati n patu gunne, xa daru ga na ɲi, i ti ɲa alimami ro ya xonte kunda. An ga na ti alimami nun na minna, alimami xoren na minna, i na nege kata xonte kunda. Xa modi nun ɲano. Debe be ga na ɲi keta nani, alimama gunno ho, Alla wasire ga na ɲi, masala, an ga na daga allun xare sata kabala. Allun xare. Kaba kunda kebe ga no allun xare. Wone ga n karango. Alimami nun ni yayi, modi nun ni yayi. Da gambi sara, xonte kundanko, modi nun ɲani yano, alimami nun fe. Daga dugiye tamba kare ke yeren kunne. Kemmo a terene kemo ko wadi. Xa modi ke ke ɲimme xotte mana. Nta ken kentu koy. A xa nta ti modi dama. O re ti modi ya. Xa xa nta o da modi. Xa nanti mo ga na ken xa wure ko. Na tu ken kenta modaxu i na konnoro tuwaxu ɲa. A do sere siraxu. Daro ga gilli juman calle, daro xutuba kebe ko no gara yankan. Garanka xirise go haye o ma xeran kunne. Alay kaw payinge woni yani. Alla ga na saha ɲaŋa da. Gesi ma kamen cine. Gella ma honne saxa kamma. A ga ni kontono kamen cine. O ga na juman calle xutuba ke ba hay batte ɲani. Xutuba go da, xutuba ke ra su terinkano. O da ŋi tenga bugu dai. O ga da kuɲa ti kawun ti nam. Kabalan kan garango ɲani. O kawun wan. A ti kawu ga ti serenda modi. Toxo sire, toxo bure. Nti kaw gani ko, a ti, aha, kaw. Toxo sire, toxo bure. Karni modi ɲa, modi lemme, a ti toxo sire, toxo bure. Toxo sire, i na komiro tuwaxu ɲa, a do kandande ndo marande. Toxo bure, an ke ga na fondi ne dabari tan, walla mo na maxa. Ke ɲani, i ga konno sere su nanti modi, a xa durangollu ɲana xa maxa debendi. Na soron xaranŋundi, na soron cirondi, ni xeyun taxandi, ni yaxunun tafu, ni huro lagani, ni neragani waxari, an xawa modi, modi lemme, an nan du korosi. Dingira suhe ke ta laga ronono. Dingira suhe Alla ga taxununo. An ke lantaxa yaxare su yaxini de. Alla ntaxa yaxaren su yaxini de. An ɲaxawu i sugandini to ɲani. Alla nta a maxa wa i ga ci dan ke na sere na wure i ga modi lemma. A maxa wa i ga maxanti hene an do yaxaru wandi yaxaru. Sakkati ke nati i da xata dore wuri a modi lemma. An da modi lemma gon toxo mbonon. A maxa wa nga ɲana sallam baliya a modi lemma. A maxa wa bado bari ga taxunan ken do sere ya na ga batu nga. Wala ke korosi ya Cheikh. Gandi du ga na yi de, habanun kiye, haben poro malla wa sakka modi lemmen kamma. Are ya haran toxo ki andatu. Awa ce de, ki yum bara ya de. Modi lemmen na ɲimme amma xara yimme, c'est pas grave, a sunta xara nga wo. Modi lemmen curo a tuyini ba. Honu kunna kacci katte ɲa tunu, xa duro ko to andi kungen na maxa bono. Xiridi ga heti modi lemmey, kunga du hunono gollu benuwa, anke modi lemman na ken dabari. Ga do wandi yaxaru ɲa abada. Na toxo lagana bonondi. Ga tambo ɲa wutu soronŋa, a nta tugana. A ga ɲagene abada. A ga debe ke kasu gadi, a wa sikkani. Abada lumu, abada saxa. Jamais de la be nga ke ɲini xoje noxondi. A na hari xasu tumi xulle, na ɲi xoje noxondi. Ay, a ken ga be ta ke do na ganana. Ku jikkunu do moda kun gana kara. Xa modi key mewure ma ana bi dabuti. Mo gana xiri suntundi de. Wa suwalu salisa asara, tirindi tamunu ɲa hayran kunne kundu. A do sikkandi. A ti, masha Allah, wala quwwata illa billahi. Tara fil makahi ya ijabati sabruka akhir fatih. Yo, a ti da mugum fatawa ŋa, nga tini xo, i kunga noxu be yi, sere gana kara. A gana kara, a gana ka toxo. I gana mugu moxo be mu fata wani kun nan toxo ka ken xawana ngage ya, i na jonkon taxandi, i kunda ɲa i na kompo ku wa taxandi. I na kompo ku wa taxandi ni xemaxantalle mon naxa, sere be gana gimu kompe be yi, an na ken kompe luwayen ŋutu. An gana lahi, an nan kompe ke gaga, i kunga no be Allah hari kompo bane gagana. Ma ken moxo xa wa ɲana ba, walla nke ga ti fo ka ke ngage ya ma kundu ɲani ba, al jawab. Na ta nangani jabe nga ari, an gar kebe kundu. Fonta ke, turu faso ke xa toxo ɲani taxandinde wo. A ga ne gara taxandi moxo be gan xawa. An da mugu de, i ma huno me. I da ka ke kompo ku taxandi xo an ga da kompo be sudi ga lengita. Pakille mente. Wa su'alu rabi asara, ke su wo tammuni yahran kuni a do naxatandi. A ti haba ujunu sikki euro, a na ke ɲa wutu, anta, no, i remme, pardon, i remme. A ga gaɲana hobe ujunu sikki euro. Xa nta salli, kahiri yaxare, a na ke ɲa yaxi. Anta hoho kinni ke de, i ke da haba, i sa arnon pilli. Ya daxan da maɲa ga duwa wa i remme ke na salle laga, a ni jonko ya. I ren ga be ni ganta sallini, o na duwi da al jawab, o da Allah ɲa galle mun ili arna saha ɲa ngida. Arni kanda. Xo a ganta ho kinna xa i ken butu min xore ni xa sallan bala xo ke a kanunten. Sallan bala xo ke de, ke ɲa kanunten. O jamal lagare de, golle ɲa no maxa de. Ku lemunu ali halan tartibinde. A ga sarana wo sarana lemmu kuwano yaxen xurandana. Lemmu kuwano yaxen xurandi fo. An ga ma kori kalle nga ner na nganna lemmun toxo ali haladi. An kontaninte, an ɲaxalinte. Gellan biranta xalle me masalle laga. Xo an kara halle ba. An ke nga na kara ken kamma. Butti sakke an da ma saxu. Lemmun cu xoro bane ma yaxi. Walla gabe wano ma yaxi. Walla yaxi i yaxunu mogu. Harangana xen xa masaxay an ga ra wa xirindini. Wono kitin koy Allah ayde subhanahu wa ta'ala. Abe ga do war jaxa kulle muwa. Yelli Allah ga na lemmu kumara ndella ga nani wondoda. Adi jikkunden di kandande ti Allah hormanda barake. Wa su'alu li khamisa asara. Kesi wo tamundo karagandi. A ti ngani ngana kutubanu kubenu yankandini, kutubanu kuwa i wa tusheni ya siri. Xa inta tu pourquoi ngana demba kunda bane ani nga kutubanu ɲankandini sitti kedi. Est-ce que tamba miside ke tamba dono nta kutuba dabarini? Ada jawabu hankay. Nga kutuban dabarini a gabe. C'est vrai, soronga no, a gintu mandi nona harago harago. Yogona ko fulle ni kota yego, yogona ko olofo nga kota yego. Ngane tamba, presque, kutuban pankanni ɲimme a kamma. Min ga na ti be nin tumandi. Ho be ga ni nganta tamba kutubanu ku yankandini daga ke kamma. Tamba kutubanu ku na sonin kondo fulan kanne ɲa birsana. Mpulan kanne ke ma labe. Kita ko tambanko kukunda demi. Anay fulla kaze. I da demi. An ga na ke ɲankandi sasa daga ke kamma sasa. Nkan na ambulance magari bo sabe yogo wutu. Surtout ku tamba hulluku. Fulluku nda simma. I xabilan ni fillo way. Futanko ku fullan kanne. Ado kudanko fullu fullan kanne nda simma, c'est pas pareil. Inda ban. Ke yani nganti yankandini daga ke kamma. Nge ga na dinna ke fulan kambu, ke fulan kambu de juru maxa ko maxa ke daga na gondi. Ambulance magari yogo wutu. Ke bane ko tiyan. Wa su'alu sadisa asara. Ke su wo tammu no tumundi ɲa hayere. Sere ɲani a da kanta ga pour luwayen da. A da kanta ga kudo luwaye. A ga ka ke ɲama. Ama hoho i ga ka ke da da su kini ma. Lew. Nanti ma ka ke luwaye ma hon. Ma saxe nga fatini. Saxen fati falle. A yille ka ke kinni i yaxinunga. Nanti ka ke luwaye. I na ka hu kanna ga hanga. Nda simbana ke ɲa ko de. Ma ti keta na xa ɲani keta walla ti axinu kuna taxandi ya ba. Awa, axinu ku ho xore ken juwene ya. A ga na xalisi ŋutu, a ra ga na juwe ta ya. Yala humma wo, ke kamandan ke sadaxinde, awa junubun kitta ba, bawa yanda kafilu wayen kini axini ko. Aljawab, o na ti jabi nga rahimallahu ummahu bi rahmatihi alwasi'a. Ayna hinne ama ke ti Allah hinne yurwante. Ado silami hurencu lew yelli Allah gana ki axi tuga sumbuda. Allahu akbar. Kantaga luwayen ŋa, luwayen kina ma. Amma Fatiha la kina ŋaxinu askey, axi sire. Wa thaniya, ŋa hillandi be konno, junubun tay. A ken da kiniti Allah subhanahu wa ta'ala. Gella ganani kakilu wayi ga taxandini me, i ga taxandini me naxa. Sere be gani xalle ɲa kebe ke ŋa maxa dono. A ganani kuna ga ti na ɲa kan naxa haɲayi. Ken bire in xawa sehene gide ke da ŋani. Amma xa soroncu xalle ŋutu a ga daga na do juyeyen noxon. Anta ho kitta bire be, anta tuban. Hara gana ho, juwana, hara gana ho kita, ama ho kita. Bonde do kebe gadi, sole ya dan nagara. Xa ke ke mbe gara xalisin kini, junubu pakille mentay, wala taziru waziratun wizra ukhra. Wa su'alu sabi'a asara, ke su tammundi ɲani ke ano ɲerundi. A ti na gabo, Isa arnon billi sufat. Ili yaxaru filli a toxi falle, Afrique. Kun yaxaru hilli, Allah ra ɲa bane su, faren kara bane su maxa, bane su ga di a sare halle. Wa akhbarahu bihi akhuhu al-kabir. I gida xoren da koɲi da. I ti vraiment, i suno siri, siri, siri. Tata, tata ke ŋi maxa suno. A do suusi. Xa ɲaana kamma. Allah ra kutondo, Allah kiten moxo. Xa gole i ga tata i ga na ta mi toro, i da gare ko. Tata ke ta, i di tata ken kempe ke. I hina saxundo wure. O gi walla kille be. Ken xamanti question dallari. Bo ma jaabiya, bo ma dangiya ba. O ma jaabiya, o kiɲe lenkiya. Ken ke, insha Allah, xa daga kilun taxundi question su gari. O na jaabini. O tuwaxun pakke, o ga nta tu, o na ti o nta tu. O ga na tu nan ta maxa wallo daxan kamma, o na sagandi katta lemunu kuyi. Amma ni xa ga na question benu wari ya harin, i nta jawono i burxana, i nta tu minga sere question sagandi. Honu question na sagandini kattiya, xaramanda Mamadou Cissé ke sagandi katta ke axiya. Tama ko ken kota, mbay ke fata Ibrahima kundu, ulengilan ke fata, wandi saha daro. Ngari ho xallen kamma ti gelli buccine yeliŋe. I di yeliŋe ɲaranga. Gunnen noxondi. Ma ti yeliŋe ke ma kara, a ba ha ba kara. I da wutu, i da ri kanni. I da ro sonkan noxondi, i da sorogo. Na yi lenkinay, na jinkinay, kudo ambire. Kota bane gari dani, yeliŋen kara. Kitando Allah na axi. Xo tawinke maxa nga katunu ku xa jaabini yeliŋe. Tangi maxa kita, mbe o mbage la ko no axadi kundu. Nda kiran ke question wara kattayya. Walla question be gana fitna ɲagayi. O gurnu fitna nga, xo ga wurnu, jarinde nga moxo be. O na kun xallu ku sagandini kattiya. O ga masala su question cagandi kattay, moda jaabi a danga maxa ma terinka, walla o ma kiɲay, walla tele ho monne ɲa, har ken xa gana ɲa, nta mungunu, ntiniya na wutu ke detti. Ha, lemunu kuyi tele ho mono wade, be gana question wolli kan na illa geniya. Jama ke a gaben ni question nga na ri a ganda jono kiɲana. Nga ho hana be kon nanda hinani, Allah gana yampo dan maxa, Allah gana yampa, o dan kagu ɲaxare ke maxa. O dan kagu ɲaxaru maxa keta, bo hare ɲankari su maxa. No di wari jaxa tubu nga kallen kane. Nga hillandi be kon nanda. Digan banen ko june ta. An pasangunta tasu digan kurumba sosoni gonda kenya ko. Nga tini maxen pakita xa gollu benuwa kumpay quoi. C'est vrai. Xanuyen xa maxa kattoy buro. Xanuyen nga xa maxa kattoy, daroyen nga xa maxa kattoy. A xa wo demana. O gana xeeri kita, a suna giri. O gana suno kita, a suna giri. Xa komi an ga nan xananun konti, sonin konti an konde nga bono. Soro benu ga ke moxo dabarini. Yaxarun na fimbi halle, i na sare halle. Kun na tiranta hoho ɲana ni ga nin tirindi nin terinka. Ngana hoho ko i na dabari. Yere. Allah ga yingini maxin pakete yere. Keni noxo ɲa hakkanay mahari yige. Biranu ma mullenga dillaga. Nke ga suxentu moxo be. Yigon xosengani serena ɲaxen payi hayindu xotoyi moxo be. Yigon xosengani moxo be hari nanti ma saxa ɲaxen do kariya. Yigon xosen ga ni moxo be nanti i da kari xata ɲaxen banŋe. Yigon ga nta munde i na mugu nanti yaqqen ŋari jaxe moxo be ma ken ga sare. An ken xara wa ken ɲaxare hollontaxu na yimmen di sere xa nta njaragini xa. Bo a da ho wa dabari yigon curante muɲini. Xa ken na kusa kori hoho ɲana ken ɲaxarey. Mangani nkenne a tirindi nkenne. Xa yigonu xasinŋa. An carno ŋano, an gidanu wano, an ken pakati wacca, an dangi dara golla ke dan toro siri, xanda xempe ke ay, manni nke tirindi a hina, nke bada mangari, an bada mingari. Man xaranŋundi abada, Allah wa ingini, an nin terinkana sitti ke a kammata. Sitti ke terinkanden do, an taxu ŋure tugundi, inta bana. Xo xadan ke daroye yere. Hinu benu ngama xempa kitaya xamaxa. Lawatini ke a na su yinkolla. Allahu akbar. Hoda Allah ɲaga yelli Allah ga no tanga keme. Yelli Allah ga no tanga keme. O ga ɲamarni kebe yi Allah be ga dan candene ke xayoda. Nan candume ke boxo no xanu yelladi. No an, nan candume ke fagati o saxiraxunga. An ga da kille ɲamundo maxa. Yaxare ke gana gara, an yaxaru ku gana gara golli bure ke wara, tigitiya. Maxi wara. Ti Allah, a do silamaxu. Tigitiya. Sabu be gande mana, nan tigitiya, i dan ke golle ga ɲa golli toxinte i moxo moxo, i ma kafiraxu dabari. Kafiraxu ɲaganni yere, nta hari sagu simin nanta nangani anni daga, no. Yaxare gonu hay hijabun katta, i na niqabun dabari, i wa korten kamma, kuɲa ngara wunta ke. Korten ni kafiraxu. Ku himbi ya faren kari maxa, i ma kafiraxu dabari, tigitiya, ti Allah. Sabu hillandi, ara nga tan nan cigi, nan anni, an nan maxi wara, ho be gara wande mana kenne wondini, ara wa ɲana an ŋari janna loyen cabulla bakkati an gana an dan ku yaxu toxi yaxu ke. Ba wanda hixute ɲa bugu silami, annabi jabi sere be gana hixute bugu silami kamma. Allah wa hixute be kan kaba duna do laxara. Yaxaren care kinen balle. A koni ke yaxare, likkenne ke yaxare a yimme ndi. An kusa toxi kompen, an da toxi yaxunŋa, an da likki xore boga yimme ndi, Allah wa likke bakkan yimme ndi. An da suturi, Allah wa an suturni wa thalitha. Hi sikkandi be gande mana ke muɲini an na tu ke golle toxinte ni xambatu wattenŋa de. Warabiyan, hina xatandi be gande mana keno an na tu nanti, alhamdulillah, Allah gallahi a dangara yaxaru ku palasinŋa. Getan mani mi igo ŋalla nani, farenga karaga maxa, lemme nga maxa nani, a ma kita halale kille kamma, a ya kunda ke lemme wari. Wa khamisa. Hi karagandi be gande mana muɲini ke xibare de, yelli Allah gantaɲa, Allah nta kenya, keme gana ɲa ŋalle ɲaxarenŋa, an ga ta linganda hakina na garde, awa, an xadan ku yaxaru hilli, yego wagil, yego wale ɲaxaruni. Wa sadisan, hi tumundi be gande mana ke hi muɲini, junubu xafariye ɲanan ken da kedi de, bambaga sunuwa, susinda laga wa sabiya, hi ɲorundi be gande mana ke wuttu, an ga din terinka, an ga din xanu, an ga din terinka, modin nanga ba, an ga din xanu, an ga din terinka, awa mpa junta hohoy, na barajen baga. Ndan ku digan xanu an ga na ku sigindi, na ku yaxaru toxi yaxu key, a nani anti bajini tayi xamene. Billahi, Allah hagala ɲa sabu ɲayi kundu, an da hoka himbarajenŋa. Wa samina, hi segundi be gande mana, ke dabarni, an ga na ke dabari su, an da sabari yempo xoten dabari, sabara nan ken xa Allah tigana yi gollun tugana inta xencene, ina xoronowa, na jurumi kesin. Sabu tammundi be gande mana ke xibaru na nane wondi. A ra wa ɲaana ke yaxaru, an nan ku yaxaru hilli. I da golli sirga be dabaranda, a da mada. Ke jarabi billa garini. Ke su maxa mungundi do. An nan ke bane maxa mungundi do, ken cu law. Tammundo banandi, an tatu an ga na ku yaxaru wara sasa, an daga yaxaru tana wutu. Xo kun yaxaru xa ga ɲaana xo moxo be. An ga tu, an tuwaxunte de. Ku ani nga tanni sagandi de, insha Allah. Wa su'alu thamina asara, ke ndi mugonni sagandi, an mi waray mehinawo. Ke ni nga tanni toxi yaxunŋa. Wa su'alu thamina asara, ke su wo tammundi ɲaani ke, a do segundi. Naam, a ti gidana Angola, yaxaru hilliyana maxa Afrique yere. Soxiye ŋari yaxaru ku filliyana xa, i ware me i do i remmun batte ɲayi. Yaxarin panan kusa me sasi ŋara kine ke Angola. Na diga mula gani haram, na tawara yaxin. Nde ne, rakiya dabari, a bo kundu, a ro kundu. Kinen xa ɲa torondo pe paw. A da yaxarin pillandi ke haba teleho, nanti da lemme ŋara, kundu, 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 i da lemme ŋara. Ama hari ken xa tirindi moxo. Kita ɲa kuɲa ŋare me, hana na message ŋara ŋa. Banen xa tirinka. A ga da ken ŋarata, a soro li a baga sinun cugoro i da daga, a ra sine taxu haban kan noxondi, yigo yogo da yaxi, a da leɲigu bane sara ken ɲigo da, Alla kiti, a ken ɲigo xa, a do ken ɲigo xa hateme. I gida haga giri Angolari. Sere siru ɲa ha giri keta nanti, awa, masha Allah, wala quwwata illa billah, a na yaxare ke sagani sakka leɲigu filli a na ri yaxare ke naxa. I ha ba ken fati, i ma wa birantaxu, i ma yimmete a na sagani. Xa i gida ke ma duŋe. Bawo gida xunni haqqu to xa xibarun ni yaxarin pana ɲama. Yaxarin pana ke ya mara nanta maxa wutu. I ma hagatana wutu sere siren cura xanjo debendi Amadu. Ma kalima yimma xa katta i gida ke malla wan kalima ke ɲana sabuwa a na yaxare ke wutu aljawab. O na tanda jabe ŋa hina arna hinne xa fabe ke an ga ta fati. Ti Alla hinne yurwanda do silami hurencu lew. An ga ti xa ma wano, xa kumma, a do benu manu gano, arni dallande. Arni dallando kane, na xoraxun do saha kini, a do tenkoy do dege. Alla be ga da ɲi gada, Alla be ga di xorondi. Yelli Alla gano xa xorondi. Alla be ga da ɲi kunga do xeeri ɲiga, i ga do kiɲandi. O xa funcunnu ku, yello gani kiɲando gani xeeri ɲiga. An da famuwa. Aw, nga hillandi be konno, jowoye buttendi a ma ɲa. Sere ma butte maxa jowo bakka nga fo konno, surtout an ga nta dingira be. Ko ga ken konno, toujours moxo be, an ke nga halleya, haram ma ga nati an ɲaxen da ke ɲa, defandanka de, defan, parce que an te yere ya, tine fala, tine fala de, wadu dusuma. Wadu seeda, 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 seeda. Wa thalithan, nga sikkandi be konno, o dalla ke ga konno nanti sere, an dan kagu ɲaxara nga na parana xollonta ga yimmeni, kona ɲimme maxa kona an kallunu kuda. Hari hare ga na daga an kallunu kuwa nanti, xa kare ɲigondi yaqqe ŋara. An da taju gutundi di. An di toren xosa mugundi. Surtout an ɲimmen xosa ko ɲiga kundu. Daro ne heti ke. Keni fi sey ngalla ko ɲa. Surtout an galigo kenta haratu mani ga ngara na ɲaxen naxa. Alla wa hare ngalla ince hire menda. Xa alo, salamu alaikum, bakati ko ngeni, nda gare men ngara. Hop. Amma jiran kollen cennen cagati. Ku ga natu, ke gare mundi ko sanan danna ke toro honda me wala gati. Wallahi an goro ngari wasa gande. Warabi ani nga hina gatandi be konno, xibaru ko an bagadi ko moxo be gelli kundu wa ganani nanti xa gida. Masha Allah, wala quwwata illa billahi. A daga da ke gollonta ga yimmendi kundu wa ta a yaxarin pananga digamu. O da Alla ɲaga yelli Alla gana xa gida ke bosi bakka yaxarin pana ke kalangen noxondi. A be ga ɲamarne hiburenga. Wa khamisa. Nga hi karagandi be konno. Xa gida yaxarin pana ken kanalla ide. An kanalla ide. Anan kanu duna filinkayenga. An kanu yigana kalla kota. An kanu arna lato xa gida kallenga. An kanu yokkin bakke xotoyenga. An kanu waxarinden kota, an kanu kasankanden kota. An kanu furunkummen loye, nda roxutu bakke lagana gara terinka. Ana terinka. An kanu furunkummen bitte, an kanu furunkummen bitte, an kanu furunkummen xota, an kanu furunkummen time, a da xide. Wala mani kanu ngarnan dirne kummen noxonne. La ilaha illallah, Cheikh. Saxen tammaxa kummen noxonni, haben tammaxa no de. An ken dante nen xa haqqulli kummen noxonne. في ظلمة القبر لا أم هناك ولا أب شفيق ولا أخ يؤنس. Nimi ko abaga ɲini ken Allah ne gata. في ظلمة القبر لا أم هناك ولا أب شفيق ولا أخ يؤنسني. Qaburan xoton ni woro. وهالني نظرة في العين إذ نظرت من هول مطلع ما كان قد أدهشني يوم منكر ونكير ماذا أقول لهم قد هالني أمرهم جدا فأفزعني. وأقعدوني، andero amuba, وأقعدوني وجدوا في سؤالهم ما لي سواك إلهي من يؤنسني. فمنن علي بعفو منك يا أملي فإنني موثق بالذنب مرتهن. Irde ɲimme kare nga jin مرتهن. فامنن علي بعفو منك يا أملي، فإنني موثق بالذنب مرتهن. ورابعا. Nga hina gatandi be konno. O da mun dangi da ke maxa. Gella torongoy. Ma o maysi ke manta indatu. O da ɲaga ti Allah ya gara ke ana sagandi. Ngara ken ko do hobey. Warandi moxo ke ma gemu. A da gara ke wara ma tirindi moxo. Ken pay golli bure ɲay kundu. Ana a sagandi, ana golli sire in caga golli bure ke battelli. Wasaniya. Sabu hillandi be nga dana sagandi. Ama ti xama ana ke ɲamunda. Sere ga na male ngunda bari anda barajen xoro. Wa thalitha, sabu sikkandi o na bire noxoɲa. An tatu mixare men na ri yaxare yogo wara. Ana a ga nta munda kenya, a ga nta munda na wara. An ta munda ire men ni kuta. Bire noxoɲa no gadi, an kusa tambollondi de. A ga na ke yaxare sagandi. Yaxare ke ma ho da baro ga tini kafiri ngolle, ama roxo, ama roxo. Adi te ne ɲangaja. Kenda me sa sunu ngare me yinan ken trompa. Amma tanna sagandi. Ha, ana tambollondi de. Keta gella a ga nani a ga munda. Allah ga na kemen kiɲire ɲigonŋa. Ala hiya kengalla. A kenta maxa wara. A ga munda ire me keni batuwa. Ana ga ma batu de. Ana yaxare saga. A ga munda gelli kemen gani ire men kita, ire men ni kuta. A ga na ga ma kuta. Warabiyan, sabu na xatandi be nga tana sagandi. Ama yaxare ke tirindi i moxo. Ara waɲini tonŋu paye ama xa gajaŋe ke xadi. Wa khamisa, sabu kargandi be nga tana sagandi. Amma ti lemmo ngina xale ɲigo hilli. Ana hinna remmu kuwa. Wa khamisa, sabu kargandi be nga tana sagandi. An tatu xummane. Mani xalla garni i do yaxarin pana ke naxa. Yaxarin pana ke be kundura hagara kitage layin golla mata. Mani xalla garni a da naxa xummane. A tuwaxun na Allah bane a maxa. Wa sadisa, sabu tumundi be nga tana sagandi. An tatu kalle ngarni kota be. Konki xa ganda tu moxo be. Wa sabiya, sabu ɲerundi be nga tana sagandi. Minna baraje kita. Sabu segundi be nga tana sagandi. Ke moxo ga na ware are ɲaxarondu yi kina naxa. Ma gida ɲaxarendu kinan naxa. Awa munda gida ɲaxare ke kinana sagandi. Ma kundun be a ga na ke sagandi. Wa tasiya, sabu kabundi be nga tana sagandi. Xirisun korosindendi. Yaxaren, yaxare suga suno kinan kandi. A ga suno nan cage nan cuna. A ga banga be, a ga nan lemu benu kita i barakiniya. Kedan kulle ɲigu hilli. Ana ke yaxare sagandi. Nisi me maxa, ke yaxare ga lemme su sarna, insha Allah, awa ɲana lenciray, a tampiya de. Sasa ke ay xarin bana ke hay wonunga, ngana mukangellunga, a ga wonunga. A ɲaxalinte, an kana lay de, bambarunun ko an ga taxa doro. Wa su'alu tasi asara, ke su wo tammundi ɲa hay key, a do kabundi, i go gana jeni do, i yaqqengi dare, i yaqqengi da ɲaxarelle ɲaxarenga. A yaqqe, a yaqqengi da ɲaxarelle me a da gana jeni. A yaqqe ke haramina maxa ba. Yaxare ɲaxintenga i go yego, yaxanne yani maxano. A yaqqe ke gida ɲaxarelle ɲaxare ɲani maxano. Farenga kari maxa. Yaxare ke ti ke ken taxa ke ɲeme a lew. Est-ce que kenga yaxare ke haramuno i go ke maxa? Al jawab, anta yaxare ke haramuno i go ke maxa. Xa yaxare ke gana barana ken taxa toxa maxa. O nta jaraginde. Har yaxare ke me hallin xotte lemme. A su ɲawo. Sere ɲi me hallin xotte lemme. A na ti miro kenga na tawara yaxen. Ken ta yaxare ke yaxun baramuna maxa. Na yaxi kappa yana haramuna maxa. Jeniye ɲagani. Anta yaxare ke haramunu kine maxa. Xa yaxare ke gana ti bara. Anta iramin bakki ke a ga bakki remmenga. Yaxare ke o nta jaragini. A toxo wa keta. Yaxare ke na xa sinun saganay ya ba manti saganay. A ga xo nanti ani saganayya, parce que i go ma wara, a yanti ntaxa tokko yaxunga. A ga xo nanti ayi ko anti saganayi, bo a ga ti ntaxa tokko yaxunga do sabu kebe, i go keda torowa. A ga xo nanti ntatu. Xa yaxare ke genta haramina maxa. Allahu akbar. Seren nan kilun toxo. Yaxarin pi. Ono kilun toxo. Ono kilun toxo. On sage ono kilun toxo. Surtout yaxaru yogonu kun jeniyen ni kalle ɲayi. A ɲimme yaqqelle ɲaxare. Hop. A ɲaxen gida ɲaxare, len ɲaxare. A ɲaxen gida ɲaxare. A ɲaxen bindani. A ɲaxen caxa tugunne, a ɲaxen menjaŋe. Kuni kalle ɲa, Cheikh. Wa suwalu isiruna kesi wa tambina ɲa hayere. A tini Espagne. Bironi yo juman callini Arabu misidendi. No, i daga na juman calli misire go wala Arabu misire. Ko ta ye go ani juman calli dugu tali ma min giri. Nanti hadama gunda in calli hurenga. I su giri salli hure ke, kuma hure wari ya hen. I ke wa salla ke no ke to ko gere gere. Est-ce que ke mo daga? Est-ce que a wa daga? Est-ce que ke ya daga? Est-ce que a ma daga? Sallen paje do soron tirni ya, i ti yobo Espagnol yaxare go wana ga silamaxu, a ga fati keta, a soron bara silaminu, a soron bara tokko silaminu maxa. I na waxari in callay, i ti ya honi sereng. Keta almami ke, keta ke ngi almami bagati wacca misiden coron nan calli ke ɲaxareya. Bo silami ɲana haqqe ɲano kamma. Bo i ti na ke ɲa tirni ke salli moxon dambe al jawab. Jaabe nga arna hinne xare ke, Espagnolu ke. Na yam pama xana xabaran ne wonda da, har silami cu lew. Kebe kun nan bagar ko fofun take, har banan take. Surtout a xuranan dima sallay, fofun take. Yo, kiyano ga tini nasara yaxari ɲaxu ke sasa, unan xawno faqile. Ke hay keta. Ke hay silami ɲayi kundu xa luwa ma kino, ona wuti maxa parla faras. Sembe gan nori o ko a honi ke hurey, i kun bofe. I ga salle ho honta salle ke. An ken xabe gano an ga salli kappiye nanti ko salle ke noxonde an gere gere. Ma daga ma daga ho honta salle ke. An callen cire, a ga sallun ciru, a duro on calli ke hurun dambe. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله. تمر الليالي بنفسي ومالي، فيا قوم ما لي عن الموت سالي. Manin kanu ko gaya. Manin kinin gemmeya. Manin kinan ken qabin, an ken qabe go teringa, o go munguru kallenga. تمر الليالي go menda kenya kanda yere. تمر الليالي بنفسي ومالي، فيا قوم ما لي عن الموت سالي. Kota suxa garu hobagan ŋuyunga, hobagan jembenga, hobagan pakatinga, an ɲimmi wo kinto ko kat wo xortin sino kunan dangi. Anda famu, 2020 dangi karama, 2020 dangi karama, ay baka ŋuyen. Subhana nda ke ɲa kanda, a ti تمر الليالي, a ti urunga dangini, بنفسي, i di ɲonkinga dagana, parce que kota suga dangi. Hobaga ɲonkinga, ومالي, hobaga inna buren kaya, a ti فيا قوم ما لي, en coro, mani xabonen keninga, harsa, عن الموت سالي, harsa nkiga mungunu kalle.